lusasaza ngqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC eAuckland Park eGauteng nazi eziphambili. Zonke izigulane ezikweli Lutshatshelo uphazamiseka engqondweni kweli kodwa abo bakhathalela abantu abaphazamisekileyo banti eli lisathenga izixhobo nemigaqo-nkqubo ukunyanga ngempumelelo izigulane. Inkosi Mazole isicaka sithambile singaphosisanga maseko masigawuliswa rhuqa. Zingaphi kwama500 izigulane eziphazamiseke ngokwasengqondweni ezihlala kwiziko lezengqondo ikhululana abantu bam egciwe eMpuma Koloni. Uphazamiseko engqondweni lwande ngeyona ndlela kweli kodwa abo bakhathalela abantu abaphazamisekileyo banti eli lisathenga izixhobo kwanemigaqo-nkqubo ukunyanga ngempumelelo izigulane. Ixhalabisa ngakumbi le meko kumaphandle eMpuma Koloni. Zonke izigulane ezikweli ziko uninzi lwazo zingamadoda. Ukukhwaza kucelwa kusomba ukuba ngenelele into emihla ngemihla. Haleluya intoni? Izigulane zisuka kwiindawo ezahlukeneyo kuquka iphondo lase-Western Cape, eGauteng, eFree State naKwaZulu-Natal. Le ndoda yancama ubomi bayo yanikezela ngexesha layo ukuba iqokelele bonke abantu abangaphiliyo kakuhle ngokwasengqondweni khona ukuze ibasindise ekubeni batye emigqonyeni. Lakhuza kakhulu ibandla endikhokheleyo uba ndithi ndingu-archbishop ndisuke mna ngoku ndoqokelela amageza bathi abanawuhamba nam ngoba bona abazange uqokelela amageza bazoshumayela uba abantu abalungileyo. Zininzi izinto ezinobangela ukuba abantu basibone sibe kwimeko ekufana nale. Kodwa isibhedlele ndine-voices ndine-bipolar ndine-high ndaqulta esibhedlele eKapa nondiyenga nakayi-5 nakayi-10. Ndabulala ifestile zika-Chief Justice ePitori, so naye nyangoku angikabikho right ndiselapha. Ndabetha imisi esikolweni notishala into endisola ngayo leyo ngoku ndibaleqa ngamabhozo ndisithi ndifuna iimarks zam ndisithi ndipase ngaphezu kokuba ndipasile ndaphuma ngodi ndabe ndisithi ndiphume ngebhatshela ne-distinction. Usese uthi ukuhlala nabantu abangaphilanga ngokwasengqondweni ngumngeni omkhulu. Akukho nepeni endiyifumanayo ngokokuphiwa kurhulumente njengale nto ndiyenzayo kaThixo kodwa abantu bakaThixo bona bayandixhasa kakhulu. Kuye kwathatha isigqibo esithi kufuneka anikwe inkxaso, amasebe onke adibane anikeze inkxaso kule ndawo kaTata uNontyaba ikakhulu ukuba ngaba akwazi ukucomplya. Ukunqongophala kwamaziko ajongene nabantu abangaphilanga ngokwasengqondweni ngumngeni omkhulu ngakumbi kwiphondo laseMpuma Koloni. Ndinkululeko Nyembezi wendaba ze-SABC eButterworth. Inkokeli yeRights eMzantsi uMnumzana Songezo Zibi ithi umbutho wayo ugangathe indima ebonakalayo nakubeni ungemdalanga kuyaphi ngokusekwa. Le nkokeli ibambe isidlo sakusasa nonondaba epalamente ngalentsasa izikomba isifuba ngelithi iRights eMzantsi seyigalele kwevakala kwipolitiki yeli. Ukuchuba isikhwebu ngegalelo leRights eMzantsi sikhwebe uMnumzana Zibi ngobuxhakaxhaka bale mihla simbambe kwizakhiwo zepalamente eKapa. Mnumzana Zibi masikwamkele ezindabeni zisuka nje masiqale kuwe. Ubambe isikhundla esibalulekileyo epalamente esikasihlalo weSikopa. Mhla usonyulwa waziva njani ukumtshakaza epalamente? Ndiyabulela ngokuba nindimeme ndize apha kwi-TV. Ngomhla ndisonyulwa ndayeva ubunzima obukhulu balo msebenzi ngoba urhwaphilizo eSouth Africa luninzi kakhulu. Imali iyebiwa, imali iyachithwa nje ingaphathwa kakuhle ngabaphetheyo, abantu bangazifumani iinkonzo abazifunayo nemisebenzi abanokuyifumana kuba iinkonzo zikhona kumashishini nasekuhlaleni. So ngumsebenzi omkhulu kakhulu lona endinikwe ukuba ndichophele le komiti kuba umsebenzi wethu kukuqinisekisa ukuba imali karhulumente isetyenziswa kakuhle iya kulento okanye iza kunceda nabantu baseMzantsi Afrika. Khawutsho niyinxalenye yorhulumente wobumbano nangona ningenasikhundla secabinet kwi-GNU. Kulula kangakanani ukusebenzisana namanye amaqela ingakumbi i-ANC ebenisoloko niyiphikisa? Luthi lusakuphela unyulo abantu baseMzantsi Afrika bafuna ukubana bonke abantu abonyulweyo
bathathe umsebenzi ngamandla amakhulu ngoba asekho kunyulo ngoko apho kuthukanayo kuphikiswana kuthwini. So ukufika kwethu thina apha eParlamente safunga ukuba siza kusebenzisana nawo onke amaqela ingakumbi lawa afuna ukuba sisebenze lo msebenzi. Kwesi sihlalo ndikuso ndaxhaswa yi-African National Congress, ndaxhaswa yi-Democratic Alliance namanye amaqela afana ne-MKP. Zange akuphikise ukonyulwa kwam kuba beyazi indima endiye ndayidlala ngaphambili kulo msebenzi unje. So andinazi ngxaki ne-African National Congress ne-DA namanye amaqela, sisebenzisana kakuhle kakhulu. Kwiphondo laseGauteng ilungu lenu lingumphathiswa kwisebe lezolimo. Ingaba abantu bangabona isakhono seqela lilungayi? Ewe, usihlalo wethu uVuyiswa Ramokgopa ungu-MEC wezolimo nokuphuhliswa kwamaphandle eGauteng. Ngumsebenzi obalulekileyo lo ngoba ngoku besikhankasa sijikeleza phambi kokube khona unyulo besithatha ngento yendlala, into ba abantu kuzokufuneka bakwazi ukuzenzela ukutya nezitiya emakhaya, bafumana amanzi njalo njalo. Lithuba ke lokuba sibonise into bana xa sonyuliwe senza njani na. Enye izinto azenzileyo ke uRamokgopa lo kukubana olorhwaphilizo uyulubone kwi-department seleqalile ukuluveza. Kukhona uphando lwe-38 million apho kukho ii-containers ekumele baziye ebantwini. Kwaye ngumuntu onobuntu uyile kubantu abachaphazelekayo lolu rhwaphilizo ngoba xelela into okubana wenza ntoni na, uyaxhasa amafama nabantu abafuna ukuzenzela ukutya njalo njalo. So sizimisele thina ba xa sonyuliwe kufuneka siwuthathe serious umsebenzi, siwenze ngendlela abantu base-South Africa bafuna ngayo. Mfokazibi uthi Rise Mzansi galela kuvakale khawubalula imibe embalwa engqinayo. Okokuqala kulo msebenzi siwenzayo apha kwi-Standing Committee on Public Accounts apha eParlamente, enye izinto ezizakwenzeka ingakumbi kunyaka ozayo neminyaka elandelayo, asizukujonga nje amasebe karhulumente aku-national ePretoria. Siyaya kwii-provinces, kumaphondo, siyaya naku-local government, koomasipala, ngoba akukho nomnye umhlali oku-national address, sonke sikwi-local address kumasipala njalo njalo. Okwesibili, asizukuyenza thina lanto yoba silinde unyaka uduphele kufike i-Auditor General asixele babe kusenzeka ntoni kunyaka ophelileyo. I-program oza kuyibona kule committee kukuba thina ikota nekota kufuneka sifumane ingxelo ezixelayo uba umsebenzi wenziwa kakuhle, imali iphethwe kakuhle na, abantu abaphandwayo bayayana enkundleni, bayabanjwa njalo njalo. So yimisebenzi lutshintsho olunjalo olusakuza nalo. Laa nto yakudala uba kulindwe ukuba kuphela unyaka sithethe ke into zonyaka ophelileyo izawuphela. Sawuthetha ngezinto ezenzeka ngoku wenze ba umsebenzi wenzeke nini, wenzeke ngoku. Sibabe ngazo zozibini Mfokazibi apho eParlamente. Umphathi wezemfundo eGauteng uMnumzana Matume Chilwane uthi isebe lakhe likulungele ukuqala kokugorekisha kwamaphepha njengoko sigqityezela imviwo namhlanje ezematriki. Ulungisa abafundi ukuba bangazibandakanye nakweyiphina imibhiyozo ebizwa pens down ebacebisa ukuba bagoduke. Ukwakhankanye ukuba uchayitile indlela eziqhube ngayo imviwo yaye uyazingca ngokuzinikela kwabo. Iziphumo zematriki zilindeleke ukuba zipapashwe ngomhla we-13 kweyomqungu ukutsho ngoJanuwari ka-2025. OkaChilwane uqinisekise ukuba iza kuba mthebelele inkqubo yokugorekisha. Yes, we are on track. We're almost done with the early marking. Then we're going to start the marking now. I can tell you, our markers are ready as a province, so we will be able to meet the deadline, and we've got quite credible markers. In Gauteng, we've never really had a challenge with that aspect where there's probable accusation of fault marking or. So we've been very thorough. We've been very thorough. We prepare our markers thoroughly. We train them properly for the period, and we've been receiving good thumbs up throughout for quite some time from Omalusi in relation to that. So we are happy. We are comfortable that it will go through smoothly. Ukanti ke ngolusuku lokugqibela lwemviwo kuqhwatyelwe izandla abafundi ngokuzijula kwabo ijacu kwimviwo zabo esithi uChilwane unethemba leziphumo ezisemanqwanqweni aphezulu.
Kwalapha izindabeni iphondo laseMpuma Koloni lambethwe zeziganeko ezimasikizi nalapho amakhwenkwe aselula ehlaselana aphele bulalana xa kubanjwe imiguyo. Kodwa kuqala masithume umntwana evenkileni. Sinamkela kwakhona sikwabulela kakhulu ngokusiboleka indlebe namehlo enu. Sabukele indaba kwijelo ye-SABC 1 siza ngqo kwikomkhulu le-SABC kwaNdonga Ziyaduma eGauteng. Uyakwazi ke ukuzibukela kwakhona ezi ndaba kwi-SABC Plus nakwijelo le-YouTube ngokuthi SABC Indaba zaSixhosa. Siyacela ukuba xa ubukela ucofe ulike. Sikwabongoza kanjalo ukuba awukamcofi usubscribe wenze njalo. Masiphinde sithi rhwaqo kwinqaku eliphala phambili. Uphazamiseko engqondweni lwande ngeyona ndlela kweli kwabo abakhathalela abantu abaphazamisekileyo bathi eli lisadinga izixhobo kwanemigaqo-nkqubo ukunyanga ngempumelelo izigulana. Xhalabisa ngakumbi le meko kumaphandle eMpuma Koloni. Ngoku masithi tsikada kumagqabantshintshi sezaqaqamba kwehlabathi siziqale eChina. Emva kokuxhalatyiswa loguquguquko lwemozulu, inzululwazi yaseChina uLi Jinping neqela lakhe bavelisa izagweba zophuthu ezikwazi ukumelana nengqatsini yelanga. Umngeni omandla kubalimi yimigxobhozo yamanzi ebangele ukuba baxoze mphini wumbi ngokutyala ngaphandle komhlaba, i-aeroponic ngolwenkcuba buchopho. Kwaqu eSouth Korea konzakele abantu abali-11 kumbhodamo wemoto ezingama-50 ngenxa yokukhithika kwezulu. Izibaya zeenkomo nazo zibe ngamaxhoba engqele eqhaqhazelisa amazinyo, abafuyi bakhala bengabethwanga. Qakatha qelele kwityhubho yamakomanisi. Imveliso yomboba ukwenza iswekile igqejo lingatsitywa ntwala emva kokushokoxeka kweziseko zophuhliso. Uthi ukuba umboba ukhona siza kuba nesivuno kodwa wehle kakhulu, amaziko okwenza iswekile ayavalwa. Greetings from the International Space Station. Xa siqwela ingqokoqo, iinjineli zasemajukujukwini zibhiyozela iholide yombulelo, i-Thanksgiving ngolwamaRhanuka. Ezi njineli ziza kuqukumbela ukhenketho lwazo emajukujukwini ngoFebruwari wonyaka ozayo. Qongqololo. Impuma Koloni yambethwe ziziganeko ezimasikizi amakhwenkwe aselula ahlaselanayo diyabulalane xa iqhuba umguyo. Sukela ukuqala kwexesha lolwaluko lwasehlotyeni ngamakhwenkwe amathathu abulewe eQonce, eMatyatyeni naseCacadu. Amaxhoba amabini angcwatywe kule mpelaveki idlulileyo ngelixa kulindeleke ukuba ixhoba lesithathu lingcwatywe ngoMgqibelo. Imini elusizi kusapho lwakwaFeni lubeka umntwana wabo oneminyaka eli-18. uAvile Matikane uhlaselwe ephuma esikolweni. Usweleke emveni kweentsuku ezimbini ezesibhedlele. Usapho lusadandathekile. Ndenzakele kakhulu xa kanti namhlanje sifihla yena. Bendisajonge lukhulu kuye. Kangangokubana ndonakele gqithi. Esi sehlo sishiye ilali yaseQhuqwala yothukile. Kutsholwa ngelithi abenzi bobubi bebenxilile ngexesha lesi sehlo. Bunayo impembelelo yobutywala msasazi, ngoba ngela xesha lakudala kwakunikezwa imfanelo amakhwenkwe ayeseluke ko-27 years kushiyeka ana-25. Urhulumente ngokubeke into yobana makweluka amakhwenkwe ana-18. Ithi ke ngokulondoleyo kushiyeka izibothobothwana usuka ku-17 uyokuma ku-5 years. Bathi ke bakunxila bangazazi nobana bangubani, kwaye akubikho namzali nalo ebabanikile utywala oyilandelelayo loo nto leyo. Enye inkwenkwe yakwilali yaseKoloni isindile emveni kokuba ihlaselwe ngamanye amakhwenkwe. Ngelinto nge-intentions zohlula nathi azosibetha, sazizama uma ungangena apha egeyithini
Bhake sake sabhidakala ke ngokuba sezingenazixhobo enona zexhobile overpower ke ngoku manje nasibethe sasuka egate yavuleka igate ekhaba negate yesikolo yawo angena kanti ke ngundaka kwaye waliwa ke ngapha ngaphakathi ke ngunene ufumana injuries apha enhloko nalapha enqanibini nalapha edolweni. Ukanti amashantliziyo asekuhlaleni amemelela intsebenziswano yokuphelisa lo mkhuba. Inida thina ezabazali nithi inkokheli zokuhlala norhulumente simbize so that if there are any bylaws okanye gaps ezikhoyo kwi-bylaws kuvala eza gaps ku-enforce umthetho, but abazali mabayeke ukunika abantwana ukutywala kuba abazali bathi xa kuvulwe ithaveni ithile kwangena abantwana ba-underage bakubanje laa mntu wala thaveni. Ngoku ayothaveni umzali ukhupha ikazi yebrandi endlini anike amakhwenkwe abancinci no-14 no-15 no-16. Kubanjwe abatyholwa ababini nabo yanyaniswa nokubulawa kukaMatikana sele bekhululwe ke ukuba bayokujongwa ngabazali. Kulindeleke ukuba babuyele kwinkundla yamatyala ezwelitsha ngomhla we-10 kuJanuwari wonyaka ozayo. Ndingulubabalo Dada kwiindaba ze-SABC eMpuma Koloni. Nanjengoko ilusuku lwesine liqhuba iphulo le-16 Days of Activism, kucwangciswe umsitho wentsuku ezintathu eMfulo Park eSoweto noqala namhlanje ukuya ngomhla wama-30 kule nyanga. Apha estudio sinomququzeleli walo msitho uGqirha Zama Qambi oza kusichubela banzi ngawo. Masikwamkele Gqirha Banzi Khawutsho, niza kuchaphazela iphi imiba kulo msitho? Molo Butsia nabo bonke ababukeli. Kweli xesha njalo eSoweto siyasihlangane phansi kweSoweto Festival kwi-theme ethi Soweto Spark Today. Into esifuna kwesijonge kakhulu sijonga sine-3 days esizawuzenza apha kwi-16 days ze-activism. Usuku lokuqala sizabe sijonge impilo, into ze-health, in terms of uba zintoni ingxaki ezibe khona. So siye sa-invite zonke i-department ezidilisha ngento ze-health, abantu be-eye clinic, abantu be-challenges ezifeyiswayo nge-GBV kunye nabantu be-Department of Agriculture bazobe bekhona nabo bechabazela ngengxaki ezibe khona kwi-human trafficking na yonke into. And then kusuku lesibini ngomso sizabe sijonge futhi nge-business of arts nange-entrepreneurship. Sizabe sinayo ne-graduation in the afternoon abo bafundisiwe eSoweto malungana nalokho. But i-theme yethu ukuthi zonke i-victims, let's rather develop them so that zizokwazi ukuthi zibe ne-skills. So we've been crisscrossing i-Soweto siba-developer. But last kusuku lesibini sizabe sifocus kwi-Soweto documentary. Apho sizawuthetha ukuthi iSoweto le yabuildwa kanjani. Kutheni kunendawo ekuthiwa i-Diepkloof yabizwa kanjani. Kutheni kunendawo ekuthiwa iZola, Mlamlankunzi, Indofai. Sabe sithetha ngezinto ezifana nalezo. But also sizabe sinama-workshop esizabe siwarana nge-different things ze-entrepreneurship ne-business of arts. And then kusuku lokugqibela, usuku lesithathu ngomgqibelo sizabe sisithi happy birthday Soweto. You remember ukuthi Soweto yaqalwa ngo-1905 formally, 1904 as informal settlement. So sabe sithi happy birthday, sabe sine big festival simema wonke umuntu waseSoweto ukuthi azocelebrate le lokishi endala engake yaqala eKlipspruit ukuthi ize kwelicala. Ayitye bangiteketeke Khawutsho ke phakathi kwendwendwe nilindele ubani bakhona mhlawumbe osaziwayo bazawuba khona? Abantu abazabe bekhona zizo zonke government departments zabe zikhona. Sishiye phana ngoku zisettlisha mhlawumbe ngawaphi lo masebe kahulumende? Department of Health, Department of Economic Development, Department of Arts and Culture, and then ke nezinye i-agents e-department, Gauteng Enterprise, NYDA, zonke i-department zase-Gauteng zabe zikhona khona. Khawuphinde utsho futhi uphi lo msitho? Umsitho useMfulo Park apho iSoweto Festival yaqala khona years back. So sibuyisela khona and then sithi wonke umuntu waseSoweto makaze azocelebrate amehlo uzabe uwatestwa free of charge. Sikuphene iglasses zakhona and futhi kuzabe kune different department ezokwenza i-vital signs, i-BP nazo zonke izinto. And then na tomorrow kuzabe kufundiswa nge-entrepreneurship nange-funding ukuthi ufundwa kanjani, so that singathethi njenge-16 days of gender violence but sithethe sithi singakubuilda njani futhi. And then ke Friday
Saturday kuzabe kune social development izabe ithetha ngendlela i-funding abazenza ngayo ku-NPO so that wonke umuntu waseSoweto ongasebenzi akwazi ukuthi ayo-aplya both i-grants zika-government but apply ne-funding ye-NPO ezabe bikhona. Yes. Khawutsho Dr. Qambi ke ngamafutshane nje ngokhalozile zensuku ezintathu kuphela. Asizensuku ezintathu ziphela nge-10 kaDisemba sine golf and then sibuye futhi sibe ne awards, Soweto Awards. Apho khona sithi a father to child relationship. Sithi abodada mabancede abantwana ukuthi babafundise so that lento GBV ingabikho and then during the day so bonke abantu abuild iSoweto bazabe bekhona apha bedlala igolf nabantwana babo but later sabe sinikeza wonke umuntu waqala iSoweto wabuild iSoweto Awards. Into esiyenza iminyaka yonke ke le. Enkosi Gqirha Qambi, ixesha lutsha. Umbeko ndiye ucima umlilo, ndiye kweli qelizayo makube xhosibele.